Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Паян эпир чӑннипех те телейлӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесен эпир паян хӑнара Светлана Семеновна патӗнче. Светлана Семеновна вӑл ҫак ялта ҫуралнӑ. Сук Чишма ялӗнче, Кармаскалӑ районне кӗрекен Сук Чишма ялӗнче ҫуралнӑ. Паллах, эпир паян ҫак ялта питӗ килленсе савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫак Сук Чишма ялӗпе Паллах, нумай ман творчество ҫулӗ ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн эп Уфа хулинче вӗреннӗ чухнех сирӗн тӑрӑха нумай ҫул хушши килсе ҫӳренӗ, концертсемпеле те. Ну, паллах, асӑмра ҫак ялта, сирӗн ялта ҫуралнӑ юрӑ пирки кӗскен каласа хӑварасшӑн. Ку, паллах, ӗнтӗ тӑван яла таврӑнсан ятлӑ юрӑ. Ҫапла ведь? Халь те ман шутпа асӑмра пулӗ ҫав каҫ, ҫапла? Ун чухне эпир кунта концертпа килтӗмӗр те Нарспи ушкӑнӗпеле. Концертне кӑтартрӑмӑр, паллах, ӗнтӗ. Вот эсир кайнӑ пире хӑнана чӗнтӗр. Ун чухне сирӗн кив ҫуртчӗ. Кив сен аҫу аннӳ те пурччӗ ун чухне басталаса. Ани пурӑнатчӗ. Ани пурӑнатчӗ. Сен пӗр 25 ҫул кайрӗ унтанпа. Ой, пулать пуль. 25 ҫул пулнӑ пуль. Вот ҫавӑнпа та вот шӑпталап ҫак Сук Чишма ялӗнче ҫак тӑван яла таврӑнсан ятлӑ юрӑ ҫуралчӗ ӗнтӗ. Ну, паллах, эпир ӑна астӑватӑп пуль сӗтел хушшинче ҫав пек юрла-юрла, пӗрер куплетӑн пӗрер сӑмахсем хушса ҫав пек ӗнтӗ ҫак юрӑ ҫуралчӗ. Ун ҫине баянпа выляттӑмччӗ, халь юрӗ-ха. Мотивне уже готовы Готов. Мотив пулман. Таҫтан хальхиске ӑнсӑртран ҫантӑк таҫтан килчӗ. Мотив пулман вообще. Пулнӑ тесе шутлап. Чук пулман пулман. Вара ҫав пек баянпа выляса пынӑ чухнех ҫав пек ӑнсӑртран таҫта космосран темле мелоди килет. Ну, Светлана, невозможно тытса чарма, невозможно. Хамӑн чухне вара ҫав пек юрласатӑм. Эй, тӑван, тус тӑван тесен те хам баянпах выляп-ха. Ӗмӗр пӗрле пурӑна, сӑмахӗсем те таҫтан килчӗҫ Ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар тесе. Ну, унта ҫын хӑвӑр юрлакансем те ӗнтӗ хутшӑнчӗҫ. Ҫав пек ҫамрӑксем нумай. Ҫамрӑксем нумай та. Пӗри пӗр сӑмах хушать, тепри сӑмах. Ун чухне Лизуктасем пулначчӗ. Как раз ӗнтӗ ҫав Лизукпа пӗрле ӗнтӗ атте-аннене курса манӑн чунӑм савӑнать тесе ҫав, ҫав йӗркесем те хутшӑнчӗҫ. Нумай сӑмахне вӑл хутӑштарчӗ. Хутӑштарчӗ, да, да. Йывӑр тытнӑ ҫӑмӑл пултӑр ӗнтӗ унта. Ну, паллах, мӗне Василий Никифорович ун чухне сывӑччӗ, халӗ вӑл, паллах, ӗнтӗ тепӗр тӗнчере пире пулӑшса пырать, ҫавӑнпа та эпир яланах асӑмра тытатпӑр. Вот ҫавӑнпа та ун чухне халӑхсем питӗ йышлӑн концертне вӑл пӗрремӗшӗнче йышӑнчӗ питӗ лайӑх. Концерт хыҫҫӑн ҫав тата юрӑ ҫуралчӗ. Вот шӑпталӑк вӑл Ҫӗнӗ ҫулпа кивӗ ҫула ӑсатнӑ чухне или ҫав, ҫав каҫхине ҫуралчӗ вӑл. Вырӑсла каласан Старый Новый год ун чухне турӑмӑр. Да, да, да. И эп астӑвасса эсӗ сурӑхри урине те каҫа тытнӑ пек астӑвасса. Калас тытрӑмӑр, тытрӑмӑр, сурӑхине тытрӑмӑр тесе ун чухне ҫав сӑмахсем те ман хайте хӑлхара. Вот ҫавӑнпа та чӑннипех те ун чухне савӑнтӑм. Ҫав пек юрӑ ҫуралнӑ хыҫҫӑн, ну, ку юра пӗр кун чухне вӗреннӗ чухне кӗрлеттертӗмӗр. Кашни яла ҫитсе куртӑмӑр Пушкӑрт чӑваш ялне. Ну, кайран эп Шупашкарта та килтӗм ку юра, Шупашкар артисчӗсем те юрламан халь. Ташлай юрлатчӗҫ. Ун чухне пӗрремӗш хут Шупашкара илсе килсессӗн Виталий Гордеев питӗ вӑйлӑ шӑрантарчӗ ҫак юрра. Вот, и вас Васакана, ну, да, плетниче, Вот ҫав кӗскен. Халь вот каласа парӑр-ха, кунта халь мӗн ӗҫлесе пурӑнатӑр эсӗ? Музейне те-ха пӑхап та питсене илемленсе пырать кашни ҫулах. Килнӗ май эпир сӑнатпӑр, экспонат ҫумне экспонатсем хутшӑнаҫҫӗ кунта. Кӗскен каласа пар-ха, мӗнле ҫуралчӗ ҫак шухӑш, ҫак музее тытса пырасси унта? Музей ҫумӗнче камсем ӗҫлеҫҫӗ, фольклорпа ӗҫлетӗр, мӗнле туйӑмсем, кӑмӑлсем кӗскен каласа пар-ха ҫав пирки. Ну, мӗн калас, ку историпе культура центрӗ пирӗн Пушкӑртра чӑвашсен пӗрре. Эпир хамӑр кунта 16-ӑн кун пек центрсем пирӗн Пушкӑртсан, Тутарсан, Вырӑссан, Латышсан, Мордва, Удмурт, нимӗҫсем, ҫавӑн пек 16 центр ӗнтӗ. И кашни хӑйӗн ялӗсенче вӗсем лараҫҫӗ ҫак пек пирӗн пек ӗнтӗ. А пирӗн директор ушкӑн администраци вара Уфара Дом дружбӑра ларать. Вӑл Дом дружбы ҫумӗнче вара эпир ҫын пек ӗҫлетпӗр. Ну, мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ эпир? Маншӑн кашни хӑйӗн центрӗн хӑйӗн йӗркелесем пур, конечно. Цветаевский пур. Вӗсем музей Цветаева, ӑна пӑхса упраҫҫӗ. Вот вӗсем хӑйсем пӗр линипе ӗҫлеҫҫӗ. Ну, пирӗн кунта Цветаев та ҫук, пирӗн кунта Константин Иванов та ҫук ӗнтӗ. Ну, мӗншӗн, мӗншӗн-тӗр вот ҫав пуҫланӑ вӑхӑтра Алексей Александрович Кондратьев ихе, вот вӑл пуҫласа ӗнтӗ вӑл ҫав шухӑша вӑл тӑрӑшнипе вӑл вӑл идейӑсем пулнипе ҫавӑн пек килчӗ те, ҫавӑн пек ҫавӑн пек тӑватпӑр итлетӗр. Нумай ҫӗре, нумай ҫӗре кайса пӑхрӗҫ ушкӑнне. Вӑл вӑхӑтра вот как раз тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем вӗт ӗнтӗ. Ҫӗр-мӗн илес теҫҫӗ, ҫавӑн пек шухӑшсем ӗнтӗ никам та принимать тумарӗҫ ӗнтӗ вӗсене. А пирӗн вот Василий Никифорович ҫине тӑрса халӑх халӑхӗ те ушкӑнне принимать тумарӗҫ вӑл вӑхӑтра. Вӑл килӗрен калаҫса ҫӳрерӗ вӑл вӑхӑтра. Вот унта вӗт-ха питӗ нумай пулӑшӑвӗ пулма пултарать тесе. Вот ҫавӑн пек вара указ президент ун вӑхӑтра Рахимов ӗҫлет. Вот вӑл указ кӑларчӗ ҫавӑн пек центр тума тесе ӗнтӗ. Малтан общественное началопа кӑна ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ пӗр 2006 ҫулччен. Вот вара 2006 ҫул как раз ҫав ҫул Ваҫҫа та чирлерӗ пирӗн. Ну, шухӑш пурччӗ ушкӑнӗн ҫак центра мӗн Ваҫҫана лармашка йӗркелесе, йӗркелесе лартмашка, вӑл чухне директор пулса ӗҫлетчӗ. Ну, вӑл чирленипе вара ӗнтӗ мана ҫакӑнта куҫма хушрӗҫ. Эпир эп вот халь уйлап ӗнтӗ. Вӑл вӑхӑтра халь нумай калаҫ, нумайӑшӗ калаҫҫӗ, Чӑваш центрӗ Слакпуҫӗнче пулмалла. Эп те чӑнах та вӑл Слакпуҫӗнче пулмалла вӑл. Центр пулмалла. Центр пулмалла. Но вӗт-ха вӑл пирӗн акӑ Пушкӑртсан, Тутарсан, ытти мӗн вырӑссан икшер, виҫшер центрсем. Тепре тумалла. Тепре тумалла. Раз кунта тунӑ, ӑна хазыр ӗнтӗ приказ пулнӑ. Ҫӗмӗрейместӗн вӗт-ха ӗнтӗ ӑна хазыр. Никак та нимле те пулма ҫурӑхла. Кунта уже пӗр хамӑр ӗҫлепӗр. Ӑсам вара Константин Иванов ячӗллӗ музей унта ҫавӑн пек чаплӑ вырӑн унта обязательно пулмалла япала. Вӑхӑтӗнчех вӑл ҫавӑн пек пулмалла пулнӑ. Сам принимать тумалла пулнӑ, ӗҫлемелле пулнӑ, тӑрӑшмалла пулнӑ. Ну, вӑхӑт иртнӗ, мӗн тӑван хатӗр. Ну, вӑл вӑхӑтра вӑхӑт иртнӗ пулсан вара халӗ ӗҫлемелле ҫав, ҫав шухӑшпа. Вот ҫавӑн пек уйлап ӗнтӗ. Ну, пирӗн кунта фольклорный ансамбль пур ӗнтӗ, фольклор ушкӑнӗ, фольклор ушкӑнӗ пур, Шевле. Вӑл пирӗн эпӗ уйлаттӑмччӗ 76-мӗш ҫулхине тесе. Ну, эп ӗлӗкхисене пит астумап ӗнтӗ. Халӗ документсене пӑхатпӑр та, вӑл оказывается 67-мӗш ҫултанпа пирӗн анне унта Шевле пулнӑ. Шевле ансамбль пулнӑ. Вот. 67-мӗш ҫултанпа пулсассӑн вӑл тепӗр ҫул уже 50 ҫул пулмалла. 50 ҫул пулмалла. 50 ҫул пулмалла. Вот, анне ӗмӗрне ҫав Шевлеперен ӗҫленӗ ҫамрӑкранах. Вот. Вӑл килсен вара мана ӗнтӗ учитель пулса ӗҫлеттӗмччӗ, математика преподавать тӑваттӑмччӗ, завуч пулса ӗҫлеттӗмччӗ шкулта. Ну, ҫав ушкӑна пӑрахас килмесӗр. Пурнӑҫӗ хӑех ҫак куҫарчӗ, ихе куҫарчӗ анне, анне килсен вара ҫавӑн пек клуба малтан куҫрӑм, вара курта кайран пришлось ӗнтӗ. И мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ эпир кунта? Тӑрӑшатпӑр, тӑрӑшатпӑр чӑваш чӑвашлӑха упрас тесе, ихе, чӑвашлӑха упрас тесе. Мӗншӗн тесен халӗ чӑваш тӗп ҫӗрӗнче акӑ, чӑвашӗнче нумай ансамбльсем. Унта ушкӑнсем питӗ нумай, юрӑҫӑсем питӗ нумай. Савӑнтарать вӑл пире. Ой, савӑнтармасӑр, мӗн чухлӗ ҫавӑн чухлӗ. А савӑнтарать еще ак ҫак тӗррисем савӑнтараҫҫӗ. Унта вӗт тӗрри, мӗн тӗслӗ кӑна, мӗн, чух, мӗн чухлӗ алӑ ӑстисем унта, ак ҫак тӗррисем пӗлен. Но ман ҫавна каласшӑн. Тӗрӗсем хальхи тӗрӗсем, ӗлӗкхи тӗрӗсем, вот Шупашкартисем ӑсам упранаҫҫӗ, упранаҫҫӗ, уйрӑлса тӑраҫҫӗ, илемлӗ. Но Пирӗн халӑхсем, пирӗн акӑ эпир пурӑнаканнисем кунта Пушкӑрт ҫӗрӗнче пурӑнакансем. Мӗнлетӗр, мӗнтӗр килӗшмен, мӗн япалатӑр пулнӑ-тӑр вӑл. Просто так кӑна тухса кайман-тӑр, хитрине шыраса кайнӑ-тӑр ӗнтӗ тоже. Лайӑххине шыраса кайнӑ-тӑр ӗнтӗ, ӑҫтатӑр, мӗнтӗр вот шыраса килнӗ, вот хазыр эпир виноват мар ҫакӑнта килнишӗн. Килнишӗн. Пирӗн асатте асаннесем кунталла килнӗ те эпир хазыр ҫакӑнта пурӑнатпӑр. Но вӗт-ха эпир килнӗ те пирӗн хамӑрӑн мӗнсене, йӑла-йӗркесене, Хамӑрӑн чӗлхене, юрӑсене вӗсене вӗт-ха хӑвармалла, пирӗн упраса хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн ачасем, мӑнуксене упраса хӑварас пулать. А ҫав упрамалли ӗҫне вара кам тумалла ӗнтӗ ӑна? Паллах, паллах ӗнтӗ пирӗн тумалла, мӗн тӑвас ӗнтӗ? Вот ҫавӑн пек заниматься тӑватпӑр ӗнтӗ эпир ҫавӑн пек упрас тепӗр юрӑсене ӑҫта кайсан та ӗлӗкхи юрӑсене пуҫтаратпӑр. Халь миҫе ҫул, 90-мӗш ҫул ҫултанпа эпӗ Шупашкара каяп та ҫырап та юрӑсене, кассета ҫине, диктофон ҫине ҫыраттӑмччӗ те, пуҫтараттӑмччӗ те. Хальхи студия Аксар пур вӗт ӗнтӗ, ҫав Аксара кайса парап та юрлӑр-ха теп вара. Кам та хальхи тринди-бринтисене юрличчен юрлӑр-ха теп ӗнтӗ. Лайӑх вӗт-ха илем юрӑсем. Ак хазыр мӗн кӑшкӑна хуҫса та илемлӗ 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 чӑваш кӗпи илемлӗ чӑваш кӗпи те ҫӗлеме пӗлсен кӑна вот ҫӗлеме пӗлес пулать-ха ӑна эпир вара мӗн тӑватпӑр вот ма ку юрра астурӑм-ха эпӗ кивӗ кӗпесем питӗ нумай акӑ Ку центра уҫсан 2006 ҫулхине эпӗ вара вӑл кӗпесене камӑн кӑларса пӑрахиччен тесе вӗсене веҫ пуҫтартӑм ӗнтӗ унта. Пӗр арча пуҫтартӑм ӗнтӗ. Эхи, вӗсем ман пӗр арча упранаҫҫӗ-ха Ну вӑл вӗсем кивелсе пӗтнӗ, ҫавӑнпа та вот кӑҫал эпир акӑ акҫан пек мӗн кӗписене ҫӗнӗлеттеремӗр, ҫӗнӗрен веҫ ҫӗлерӗм вӗҫӗсене, мӗн кивелсе пӗтнисене, хушпуӗсене, туххисене ҫавӑн пек тоже ҫӗнӗлетет, прилемлетет пӗр-икӗ. Вот унтан вӑл чӑваш кӗписем вӗт-хасан ушкӑн ҫӗрте упранса юлман. Ҫапла, ҫапла. Вот, вот пирӗн Кӑрмӑскал районӗнче питӗрех те хытӑ упранса юлнӑ. Вот мӗншӗн тесен вот фольклор ансамблӗсем пулнипе вӑл. Анне эпӗ халӗ вот тавтапуҫ теп мӗншӗн 50 ҫул вӑл упранман пулсан ҫав ансамбле пулман пулсан вӑл кӗпесене веҫ пӑрахса пӗтеретчӗҫ. Халь нумайӑшӗ веҫ пулнӑ кӗпесене те выртса пӗтернӗ. Вот ҫавӑнпа та пирӗн вӑл кӗпесене ӗнтӗ упрас пулать. Хӑш-пӗрисене вара ҫӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Ҫӗнӗрен илемлететӗр. Илемлететпӗр. Реставраци. Реставраци тӑватпӑр. Ну, пирӗн кунта чӑваш ансамблӗ вот ушкӑнӗ фольклор пуртан ну тепре тата пирӗн икӗ пирӗн республикӑра икӗ чӑваш халӑх театрӗ. Пишбулякра пӗри. А тепри пирӗн патра. Пирӗн патра. Вӑл народный звани тоже халӗ хатӗр миҫе ҫул ӗнтӗ ӑна Ольга Михайловна хӑй каласа парӗ. Вӑл театр ҫинчен мӗншӗн тесен кӑҫалах Нарспине те лартрӑмӑр. Вот. Ҫавӑн пек ӗлӗк акӑ театр тоже вӑл нумайрах ӗлӗкхи ӗлӗкхи ҫавӑн пек чӑваш кӗписемпе ушкӑн ҫавӑн пек спектакльсем йӑла-йӗркесемпе кӑтартатпӑр. Миҫе акӑ спектакль кӑтартрӑмӑр, туйсан кӑтартатпӑр тоже. Кунта акӑ Нарспинче тоже хамӑр кунти туя кӑтартрӑмӑр. Вот ҫавӑн пек ну, кӗскен маттур, маттур ӗҫлетӗр, чӑннипех те эпир савӑнатпӑр. Эсир ҫавӑн пек Пушкӑрт ҫӗрӗнче хамӑр чӑваш йӑлине, чӑваш юрри-кӗввине упраса хӑварас енӗпе питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлетӗр. Паллах, пире вӑл чӑвашсене савӑнтарать. Тата ҫакна каласа хӑвармалла, сирӗн тӑрӑхри юрӑсем вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Уйрӑлаҫҫӗ. Илемлӗхӗпе, хӑйӗн мелодикипе те нумай пин-ха чӑваш артисчӗсем ҫакӑнта сирӗн патӑртан материал илсе кайса хӑйсем хӑйсене евӗр илемлетсе юрлаҫҫӗ. Ну, уйрӑмах кунта халь Стас Владимирова та аса илме юрать, мӗншӗн тесессӗн вӑл кунти тӑрӑх юрӑсене илсе кайса илемлетсе халӑх хушшине кӑларчӗ чӑваш хамӑр чӑваш халӑх хушшине. Август Улянин та ҫав пекех ӗнтӗ. Вот ҫавсем тӑрӑшнипеле уйрӑмах сирӗн тӑрӑхри юрӑсем, кӗвӗсем вӗсем татах та илемлӗн янрама тытӑнчӗҫ. Вот ҫав пире савӑнтарать. Ну, мӗншӗн тесен вӑл вот мелодисене Пушкӑртран кӑшкӑна кӑшкӑна илнет. Да. И ӑсан питӗ мелодичный юрӑсем. Ҫапла, ҫапла. Ҫапла та илемлӗ. Кунти тӑрӑхрисен юрӑсем, паллах, ӗнтӗ пирӗнпе танлаштарсассӑн пирӗн те хитре юрӑсем. Но кунтисен татах та вырӑсла каласан урӑхла энергетика пур. Ҫав ӗнтӗ хам та вӗреннӗ чухне кӑна ҫавна туйрӑм. Халь ҫав тӑван ялта пулсан ятлӑ юрӑра та палӑрать ӗнтӗ. Кунта уйрӑмах энергетика, кунта тыткӑну ӗнтӗ. Чӑвашлӑха ҫирӗплесе хӑварас енӗпе те кунта ҫав мелодинче палӑрать. Ну, тепӗр юрӑ пирки те аса илсессӗн урхамахсем тӑрашта пӑртатса ҫакӑнта ҫуралчӗ. Ваха ҫакӑнта ҫуралчӗ. Ҫапла та кӑна та парса хӑвармалла. Пушкӑрт ҫӗрӗ вӑл чӑннипех те урӑхла ҫӗр вӑл. Унта урӑхла сывлӑш. Вот хӑвӑрта халь ӗнтӗ кунта пурӑннӑ май ӑна туятӑр пуль те пӗлте, ҫапла. Ҫапла. Кунта парах ӗнтӗ хӑвӑрт туслӑ пурӑнни те палӑрать ҫакӑнта, ытти халӑхсемпе, тутарсемпеле, пушкӑртсемпе пурӑнни те ҫакӑнта уйрӑлса палӑрса тӑрать. Ну, анчах та мана ҫак савӑнтарать эсир пӗр-пӗринпе хирӗҫӗнче пурӑнмастӑр, пӗр-пӗрне пулӑшса пыратӑр, пӗр-пӗринпе савӑнса ӗҫлетӗр. Ну, уйрӑмах чӑвашсене мӗншӗн-ха юратаҫҫӗ кунта ӗҫченлӗхпе, эсир ӗҫлеме пултаратӑр. Ытти халӑхсем те ун пирки палӑртаҫҫӗ эп пӗлнӗ тӑрӑх. Ага, ну, казак тӑрӑхӗнче пулатпӑр та колхоз председателӗ Пушкӑрт. Вӑл калаҫҫӗ, о, тетӗп, чӑвашсене питӗ юрататӑп, вӗсем тӑрӑшуллӑ ӗҫлеҫҫӗ кунта, вӗсем ҫинче анчах пӗтӗм пурнӑҫ та тытӑнса тӑрать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мухтанатпӑр сирӗнпе, эсӗ ҫакӑн пек ӗҫченех пулнишӗн, эсӗ сӑпайлӑ пулнишӗн. Татах та уйрӑмах ӗнтӗ, паллах, ҫак хамӑр чӑваш йӑласене упраса хӑварнишӗн, ҫавӑншӑн эпир савӑнатпӑр, сире тав сӑмахсем калатпӑр. Халь вара эп пӗлессе кунта сен фольклор ушкӑнӗнче пан килчӗ, пирӗнпе курса калаҫма. Вӗсене чӗнме пултаратпӑр-и? Пултаратпӑр, конечно. Вӗсем ушкӑнӗ мар та паян ӗҫлеҫҫӗ, но кӑштсем пур. Да, нумай миҫен килнӗ ҫавсем хотя бы. Ну, апла пулсассӑн халь вара вӗсене ҫакӑнта кӗртер те, вара вӗсене пӑртак юрлаттарар, калаҫтарар, вӗсемпе пӗрле савӑнар. Ну, пирӗн акӑ мӗн вӑл тата Пушкӑрт санпа туслӑ пурӑнатпӑр та. Пирӗн кунта чӑвашсем та туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни районӑн чӑвашсем тӗрлӗ-сем. Ҫапла, ҫапла. Тӗрлӗ. Акӑ Косяковка енче вир ялсем пурӑнаҫҫӗ, пӗр ял кӑна унта пирӗн ушкӑн упраса хӑварнӑ нумай йӑли-йӗркисене тоже. Хотя клубӗ те ҫук. Вот. А Федоровский район. Вӗсем тата урӑхла. Ага, тата урӑхла. Бижбулякский тата урӑхла. Ой, вӗсем Вот кашни чӑваш пирӗн мӗн чухлӗ пуянлӑх пирӗн пултаҫ. Ҫавах та чӑвашлӑх образы паннисӗр. Ну, кашнине. Юрра, тӗрӗре пӗтӗмпе палӑрать вӑл. Ташшисем те син урӑхларах. Урӑхла. Ҫавӑнпа та пӗр савна пӗр. Халь вара чӗнер. Ага, чӗнер-ха.